Ka lawmnu pen ka muh tungah ngai velval kei kai ve. Ngai kei. A ngai vel hi khol keng in a hiang ka pa mo ding a deihsak kai ve. Ai kei le ka tate nu ding a ut pian kai ve tua ve. Ka tate nu ci le hoih di vo ci kei na. O cin tua ciang a. A hiang a ka va gen ding a la. Amah pen Hong Kong te, kei pen Kawlgam pan kai tak ciang a pen hong ngai kei kha leh ci pongmawk in a gen ngam lo. Gen ngam mahmah lo a hiang a. Bangbang hi leh kei pen tua lai a Pasian nasepna tembaw khat a sem in a. Kawlgam a ciah ding hi ta kai ciang a. Bangbang hi leh gen ding in a hong ngaih kei leh dong a zian ci ni in a cin. Hong ngaih leh lam e ci vet mai ning in a cin. Pai vilvel in a kei tun a sawt lo a ciah ta ding ka ci leh. Oh hi maw. Topa nong ompih hen hong ci suansuan ahi ve. Aman, oh nang ciah ta ding maw lungleng sin ciang ci leh ut kian in a. Aman, oh to nang ciah ta ding maw Topa nong ompih hen, oh na sepna khempeuh Pasian nong ompih hen, oh maw thungetna hong phawk nong ei hong ci ziau. Hi kei vo kong gen nop khat om ve. Ka ci leh, oh gen o, gen o, kingai, kingai, gen o. In a, kei zong gen suk pah hong ngai ing ka ci leh. Na zi dingin maw hong ci pai ve. Na zi ding hong ngai maw, koici dan hong ngai? Ka zi ding ka thei sei sai le. Hi dei le bel zi ding hi pa nai sam lo ve maw taw. Ai ang, hong ngai, ka zi ding ka ci le. Oh, tua le thu na ngen hiam hong ci leuleu ve. Ngen mah ing ka cih ding a la ngen nai lo. Zuauphuak nuam sam lo. Ngen keng ka cih ding a la a zi ding a hong ngen in a bang le thu nangawn ngen nai lo nem hong cih ding zong ka lungsim ah kisuang veve, ka lau pian veve. Oh, Topa Pasian ci-in a, a zi paw thungetna khat na nei kai ve. Pasian pen khuaktai mahmah ka sak pen. Topa koici dawn ding kei a ka ci leh Pasian zong hehpih mahmah hi sam inteh. Kei zong i ngen khawmkhawm kei diam a ci kai ve. Tua ciang a, hih pan ngen nai lo hi ngel in ci ei ci hong thei ei tak ciang a. Tua leh ngen khawmkhawm ni na. Pasian in hong deihna om kei leh khat le khat kimudah lo ding. Hong ci lian maw? Pasian deihna om kei leh. Hei, tua ci pahpah meng leu nei ve ua. Amah tua i gen khong pen a kipung gen hi lo na, a chet a chet a kigen ahi ve. Tua ciang a thungen ding chet, tua ciang a khatvei. Aman Tembaw sung ai tak ciang a ko mi 300 bang a pha hi na, khangno 300 bang Pasian nasem vive hi na. Kimuh nang zong haksa ai ciang a ci na. Sadaih khat kine tua lai a tu bang hun dan a Facebook hong om nai lo ciang a. Sadaih khat om hi na. Tua teng a kei sadaih bung sung a ka min tua lai khat om hi na. Zing ciang hi na. Hua tembaw i a nung lam ah pa khuan khat om ai tak ciang a Japan ka tun laitak uh hi na. Tua teng ah nai tua zan kimu ni, kei nai tua zan man ing hong ci in, hong cing mawk ahi ve. Hong cing hiau maw? A lai sai hi zen. Ka puk in dipdip ci. En, tua nai tua bang a cin ding pen en kei pai lenlen hi in pen ka upmawh sang ngai zaw ei. Ci lian numei khat in hong cing cih mawk pen na sia lua mawk. Lamte pau le dawi, dawi kei ngei a ci nuam kai ve. Dawi kei ngei ci pai kei, pai khaukhau tua ni bang bel ka kihoihsak dan pen hi mahmah lo. Ina ka pa pai le pa khuan khat hi na, ka niu a tukhawm. Tua ciang a man bang ci hiam ci, Lai Siangtho bu na pua hiang ci. Di, di, ci ding. Pua lo, amah tu hun lai dang hi le ka phone a om mah ci ding kai ve. Amah tua lai a phone peuh mah Lai Siangtho bu om lo hi ta, a bu a puak kei le a kipua lo hi le lai ve. Tua hi tak ciang a hong pua het lo ka cih leh, aw hi maw cin, ken hong pua ngei ci leuleu. Amah a thungip pana amah hong la khia lenlan maw kai ve. Nu vei maw, ci. Lai Siangtho pen it tei ta deuhdeuh zong a tua hun ta dihdih ding hi leh kilawm lo ei maw tua. Ina, a Lai Siangtho bung pua. Tua khit ciangah bang ci hiam ci. Tu zingah na sim bang hang ci. Tu zingah na Lai Siangtho sim pen kikum ni na, Pasian in ah tu zingah na Lai Siangtho sim tungtawn in ah bangteng hong gen hiam ci, hong hawm sawn in cin a Lai Siangtho bung pua leuleu hong pia lian. Tawi lenlan. A tua hun ciang zong Pasian hong huhna khat om veve maw. Kei zong pia kik in ah bangci ka hiam cih leh, kei tuni a kimuh ding pen lawp lua mahmah ka hih cianga, ka ngaihsutsut ka om, ka ngaihsutsut ka om a, ihmu hak lua mahmah khan khang mah kha. Den deuh a tho ing in ah. Tua hi tak ciangin ah Lai Siangtho a sim man lo hi mawk ing ei lawm ka cih leh, tua leh kei sim pen sim khawm ni maw, hong ci leuleu. Aman na sim, aman Pasian in a tua ni a na hopih na hi ahi ve. Ken bel Pasian hopih mel lo in ah ngai nge le cin pai valval vial in ka hi lele. Om tua ci maw ka hi ve. Ina, tuate, ka lawmnu tunga ka sin thu khat in bang hiam cih leh, ko tua lai-a, kei tua lai-a Lai Siangtho, Edinburgh, Scotland a Lai Siangtho sang ka hi na, hong hawh leuleu hi ve. Hong hawh tak cianga ka lungsim sungah, e hei, ci leuleu, lawp mahmah sam ka hi. Ka lawpna tawh a tuamtuam om kha ven cin. Ina, a ban amau na zom pung ahi a lungsim ah. Lawp peuhmah ina, tua cianga Pasian in ah hong ompih ding ci ka lungsim ah zong om, lawp peuhmah. Tua laitakah aman hong gen ahi ve. Bang ci hiam cih leh, kei Sunday school ka kah lai in ah, ka Sunday school siamahnu in ah thu hong hilh in ah, pastor ten, Pasian nasemten, hihte nih pen nih hi nawn loin khat hi ta uh hi. Tuni a kipanin ah amaute pen nih hi nawn loin khat hi ta in ah nupa uh hi hi. Tua ahih manin ah Pasian in a gawmte kuaman khen kei ta hen. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh ka tangko hi. Hong kicih mateng peuhmah pasal kuakua tawh lumkhawm lo ding hi ci-a kiciam hi ci mawk hi. Se, se, ci nung kei a mai. Na kiciam dah mawk di ve vua cih ding lah, amah kiciam khin e. Tua ciangin ah bang ci hiam cih leh, tua ahih manin tua ka kiciamna pen Pasian tungah ka kiciamna ahih manin ah ka sep zawh nadingin, hong ci. Tu lian laitak bang pen siang gen leng, Europe gamah kiom ahih tak ciangah khangno khempeuh pen pancian khawng pen amau a kitawp uh tak ciang bang a vekpi-a kang phial leu kilawm phial ahi. A tua zah deuh kitawp uh hi ve mah tawh. A tua mun khawng a kiom hi mawk ahih tak ciangah mi zong i enna ciangciang khat om e. Ei zong hi thei lo hi lai sam lo mah tawh. A kingap lo lai lo. Hi lai lai ciangah. A hiangah aman bang ci hiam cih leh, tua ahih manin ah Pasian kianga ka ki-apna pen ka tangtunsak loh phamawh hi. Ahi zongin ah nang hong zolzol dingin ah, a kei leh hong buan dingin ah, eite nih i kiten manah i lupkhop khak zenzen le pen nang pen ka pasal ding hi lo hi teh, hong ci mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian kiangah ka ki-apna, ka kiciamna pen ka tangtun theih nadingin ah nong huh zo diam, hong ci. Bang cih loh mawk a, aw leng huh mah ning cih cina mai ve tua laitak. Hong huh mah ning e ka cih leh, tua ciangah amah hong nuam mahmah in ka kiangah hong suakta mahmah pah lel hi. In Pasian hehpihna nan huh zen kai ve ken. Na huh zo kai ve. Bang hang hiam cih leh Pasian kiangah kiciamna hi mawk ahih tak ciangah maw. Tua ciang khangnote zong Pasian kiangah thu ngen unla, Topa Pasian aw, ka siate un ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh hihte nih pen nupa hi ta hi ci-a a kitangko mateng kua kua pasal, kua kua numei tawh hong lumkhawmsak ken cin thu ngen giap ding zong hong deihsak kai ve.